အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါခင်ဗျာမြဝါကော့စတိုရီချန်နယ်ကနေပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါရစေကျွန်တော် channel ကနေအခုတင်ဆက်ပေးခြင်းတဲ့ဇာတ်လမ်းလေးကတော့မုံဆိုးဖို့တွေပါဝင်သောကောင်းကင်ဂိတ်တကားနှင့်တည်ခြင်းမဲ့မိစာဆိုတဲ့ဇာတ်လမ်းလေးအပိုင်းနှစ်ပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာဒီဇာတ်လမ်းလေးကိုမတင်ဆက်ပေးခင်မှာကျွန်တော်ရဲ့ channel လေးကိုလည်း like subscribe လုပ်ပြီးတော့လည်းအားလုံးကိုတောင်းဆိုလိုက်ပါစေခင်ဗျာကလာသားကောင်းဆောင်ညံပေါ်နဲ့ပရလောကသားဝင်ပူးနေတဲ့တန်းပေါ်အပြန်လန်ပြောနေကြတာပေါ့ကလာသားများလည်းကိုင်းမိုင်အမိကြားရတဲ့အချိန်မှာအားလုံးငြိမ်ကုပ်သွားကြမြေတောင်နီးနဲ့ပြောဆိုကျင်းဝနေတဲ့တမ်းမောင်ကလည်းတကူလုံးပြော့ခွေပြီးတော့မြေပေါ်ကိုလည်းပုံကျသွားတာပေါ့ဇက်ဖို့ရိုက်သူကရိုက်မျက်နှာကိုရင်နဲ့ပတ်သူကပတ်နဲ့ပြုတ်လို့တဲ့ခါမှပဲတမ်းမောင်တတိယလာတော့တတိယလာတဲ့အချိန်မှာတော့သူ့ဟာသူ့ဘာဖြစ်သွားမှန်းလဲမသိလိုက်ဘူးလေကာလာသားများကလည်းအရက်ဝိုင်းဆက်မဖွဲ့ပြတော့ပဲရွာဦးသားပြန်လာခဲ့တာပေါ့ဘလို့ဖြစ်တာလဲဆန်လာပေါ့ရေဘယ်တရေကဝင်ဘူးတာလေဟာငါတို့နေကကွင်းပိုင်ကြီးကညဘက်မှာကွင်းထဲမှာတောက်စားရင်လည်းစားဦးစားပြတင်မြောက်အခုမတင်မြောက်ပြီလို့လည်းလာပြီးတတိပေးတာမင်းအမြင်မဲ့ဖို့တရားဟာသူတို့ကျမ်းပါလားကွာမလွယ်ပါလားဒါအကင်းမဲ့ရှိသေးတဲ့ဖိုးတွေရှင်းတော့လဲငါတို့ရွာကိုဓမြတစ်ဖွဲ့ဝင်တိုက်တာရွာသားတွေဝိုင်းလိုက်ကြတာတနက်နဲ့ပြန်ပြစ်တာလေတနက်မပေါက်ဘူးကွာနောက်ပြီးတော့လူနဲ့ကြီးတယောက်ကလည်းဓမြတွေရဲ့ကျိုးကိုလဝိုင်းနဲ့လိုက်ရိုက်တာခေါင်းဆောင်ဆိုရင်ပွေချင်းပြီးသေးပါလေရောငါတို့နေရာကွင်းပိုင်ကလည်းအဲ့လောက်ထိကိုကျမ်းတာကြီးဆန်လာဘော်ကလည်းသူတို့နေရာကွင်းပိုင်ကြီးအကြောင်းကိုပြောပြလာတာပေါ့ညံဘော်ကြီးညကြရင်ငါတို့လူပြိုလာလှဲ့မယ်နော်ဖိုးတွေကိုဘယ်အပြိုအိမ်ဝင်တင်ပေးရင်ကောင်းမလဲဩရွာရဲ့ကွန်းတောင်ကင်တီတာတို့အိမ်ဝင်ပို့ပေးရမှာပေါ့မင်းကောင်ယူပါဖြောင်းဖြောင်းဆိုတော့အဆင်ပြေတော့တယ်ဟာဘာလို့ကြမှာလဲဆန်လာပေါ့ရေကျုပ်ကလည်းဘဲအပြူနဲ့ဆက်ပြီးကိုကြံ့နေရတယ်မလုပ်ပါနဲ့ဒီမှာရွာရရှိတယ်ဖို့တည်းရဲ့အပြူအိမ်ဝင်သွားလေလို့ရအပြူကကြိုက်သည့်ဖြစ်စေမကြိုက်သည့်ဖြစ်စေလက်ခံစကားပြောရတယ်ဟာလူကြီးမိပါလေကဘာမှမပြောကြဘူးလားကွာစော်ကားမော်ကားမလုပ်ဖဲနဲ့အေးအေးဆေးဆေးစကားပြောနေတော့ဘာမှမဖြစ်ဘူးလေကွာရွာအရာမိပါလေကလည်းဝင်ပြောပိုင်ခွင့်မရှိဘူးအခုမင်းကငါတို့ရွာကွန်းတောင်ကင်တီတာနဲ့ပြောကလာသားကောင်းဆောင်ညံပေါ်နဲ့ပြောခိုင်းလိုက်ပြီ။ထမင်းစားပြီးရင်သွားကြရအောင်။အာဟိတ်ကောင်ညံပေါ်။ဘာကြီးလုံးနေရလဲကွာငါမပြောချင်ပါဘူး။ဟာလူပြိုပဲဖိုးတည်းရာ။ရည်စားစကားမပြောရင်တောင်မှမိတ်ဖွဲ့လို့ရတာပေါ့။ထိုချင်းကလည်းကျွန်ုပ်ကလည်းလူပြိုလူလို့တယောက်ဖြစ်ပါတယ်။တို့ရမှာတော့ကျွန်ုပ်ကလည်းအမျိုးသမီးများနဲ့စကားလက်ဆုံဖွဲ့ပြီးတော့ပြောလို့စိတ်ကလည်းမရှိ။တခါမှလည်းမမြင်မှုမတွေ့ဘူးတဲ့မိန်းကလေးတယောက်နဲ့ဘလို့စကားပြောရမယ်ဆိုတာအတွေ့အကြုံနေတာပေါ့။ဆန္ဒပေါ်လို့အိမ်ပြန်ရောက်တဲ့ခါမှာတော့လူကြီးများထမင်းစားတော့ပြီးမလို့လေကျွန်ုပ်တို့နှစ်ယောက်ကလည်းညစာစားစလာဘော်ရဲ့မိခင်ကလည်းခုခက်ကြွေးတာပေါ့ဟင်းကလည်းကနန်းပစုံငှက်ကြီးကောင်ပြီးရင်လည်းကင်ပီတီလို့ခေါ်တဲ့အသီးတစ်မျိုးကိုလည်းချင်းချင်းချက်ထားတာကျွန်ုပ်ကလည်းစားလောင်နေတာမို့လို့ထမင်းနှစ်ပတ်ကံမောက်မောက်ကိုလည်းစားလိုက်တာပေါ့စားတော့ပြီးတဲ့ခါမှာတော့ခဏတစ်ဖြုတ်ထိုင်ပြီးတော့ကြံစကားနဲ့ယူနေချင်းအချိုတဲပြီးအိမ်ကနေထွက်ခဲ့လာရောင်ကလည်းပြင်ချောင်းရွာလေးပေါ်ကိုလည်းအလင်းရောင်ပတ်ဖြန်းထားတာပေါ့ကျွန်ုပ်နဲ့စံလာဘော်ကလည်းရွာလေလန်းတိုင်းရှောက်လာကြစီမှာတော့ကျွန်ုပ်ထန်လာနေတဲ့ညံဘော်ကိုလည်းတွေးလိုက်ငါပြောထားခဲ့ပြီးစံလာဘော်ဖိုးတိတ်သွားယုံမယ်ညံဘော်ဆန်လာဘော်ကလည်းရွာလေလန်းနေပြီးတော့အပြင်ကိုလည်းလျှောက်လာကြရင်းနဲ့ရွာနဲ့ခလန်းလန်းမကြီးတရက်မယင်းပိန်နဲ့ပိန်များအုံဆိုင်နေတဲ့ခြံရင်းတစ်ခြံရှိကိုရောက်ခဲ့တယ်။ဖိုးတေဒီခြံတိုင်းထဲကိုဝင်သွားကွာမတ်တီရာမိခွက်ထွန်းပြီးတော့စောင့်နေလိုက်။အာဗျာတယောက်နဲ့တယောက်တိရလည်းမဟုတ်ဘူးဖြစ်ပါမလားကိုညံဘော်။ငါပြောပြီးသားလေဖိုးတေရဲ့ဧည့်သည်တယောက်လာမယ်ဆိုတာသိနေရောပေါ့။ငါတို့နောက်တနာရီလောက်ကြရင်မင်းကိုပြန်လာခေါ်မယ်။ဟာညာကြီးချိန်မတော်ဆန်လာဘော်ရာသူများခြံနဲ့တိလည်းမတိပဲနဲ့ဝင်ရ။စိတ်ထဲဘလို့ email လည်းမသိပါဘူးကွာဖြစ်နိုင်ရင်မင်းမှလိုက်ခဲ့ပါ။အာငါတို့လည်းငါတို့ကောင်မလေးအိမ်ကိုစကားသွားပြောမှာဖို့တည်း။ဒါမှစိုးရင်စားမရှိဘူးသွားတာသွား။ကျွန်တော်ကလည်းနောက်ဆုံးမထူးတော့ဘူးဆိုပြီးတော့ခြံတကားမရှိတဲ့ခြံဝါးကနေတဆင့်အိမ်ခြံဝိုင်းတွင်းထဲကိုလည်းဝင်လာခဲ့။လာရောင်ကလည်းတစ်ပင်ကြီးများကိုအရွက်ကိုင်းများကိုထိုးဖောက်ပြီးကွက်တိကွက်ကြဟိုနေရာတစ်ကွက်ဒီနေရာတစ်ကွက်နဲ့မီးစလိုက်များထိုးထားသည့်နယ်ရှိနေတာပေါ့။ခြံဝိုင်းရဲ့လဲမှာတော့ရေနံကြီးတွေဝပြီးတော့မဲပြောင်စွာရှိနေတယ်။နှစ်ထပ်အိမ်ကြီးတစ်လုံးကိုလည်းတွေ့ရ။ခြံကလည်းတော်တော်ကျယ်ပါတယ်။ဥယျာဉ်ကြီးအလယ်မှာစောက်ထားဟန်ရှိတယ်။ထိုချိန်မှာတော့လေဝိမှာစပယ်ယုံဖြတ်တန်းတိုက်ခိုက်လာတဲ့လီနူအေးကြောင့်လေစပယ်ယနဲ့ကိုလည်းရှူချက်လိုက်ရပြီးကျွန်ုပ်ရဲ့စိတ်တွင်းထဲမှာလန်းဆန်းသွားတာပေါ့လီတိုက်ခတ်တဲ့ဖက်ကိုလည်းလှမ်းကြည့်လိုက်ပြီးတော့လာရောင်အောက်မှာရင်သက်ရှူမိုးပဲမြင်ခွင်းတစ်ခုကိုလည်းမြင်တွေ့ရအချိုးစားပြည့်ပြည့်တဲ့ကိုခန္ဓာမနှိမ်မမြင့်အရင်မောင်းနဲ့မင်းကလေးတယောက်ကလည်းနောက်ကျောစပယ်ယုံရဲ့အနီးမှာတွေ့ရတာပေါ့မင်းကလေးကလည်းအင်းကြီးလက်မောင်းပြက်အဖြူအနက်ရောင်ထမင်ုံလည်းဝတ်ဆင်ထားတယ်လာရောင်အောက်မှာအဝတ်စားမရှိတဲ့ကိုခန္ဓာစိတ်ပိုင်းများကိုလည်းဖြာကြနေပြီးတော့ဝင်းဝါတဲ့အသားကြီးကလည်းလာရောက်ထိပြီးတော့တမျိုးတစ်ပုံကြည်ကောင်းနေပြန်တာပေါ့မင်းကလေးကလည်းတင်ပါကြော်ထိရှီလီယာမင်းနဲ့တဲအုံကောင်းတဲ့စံကေတာကိုလည်းကြောမှာဖြန့်ထားခေါင်းမှာလည်းစပယ်ပွင့်ခန့်ကလေးများနဲ့ပြုတ်လို့ထားတယ်ပန်းကညုတ်ကိုလည်းဆွတ်ထားတာပေါ့ကျွန်ုပ်ကလည်းမင်းကလေးရဲ့မျက်နှာကိုမြင်တွေ့လို့စိတ်ကလည်းပြင်းပြစွာရှိနေတာကြောင့်ကျွန်ုပ်ဆန္ဒပြေဝသွားတာပေါ့ခေါင်းငယ်မှာတာနေတဲ့လာမင်းကြီးကလည်းမြေပြင်ပေါ်ကိုရုတ်တရက်ကြွေကြလာခြင်းလားသို့မဟုတ်မြေပြင်ပေါ်ကလာတစ်စင်းနောက်ထပ်ထုံးလင်းလာခြင်းလားလို့လဲစိတ်ထဲမှာအထင်ရောက်လာအောင်မင်းကလေးကလည်းချုံမလှပတဲ့မျက်နှာထားပိုင်ရှင်လေးတယောက်ဖြစ်ပါတယ်ကိုညမလာပြောတယ်ဧည့်သည်ထင်တယ်လာလေအိမ်မော်မှာပူတယ်အ
ိမ်အောင်မှလေးတိုက်နေတော့နေလို့ကောင်းတယ်ချိုးသာတဲ့လေးတံမဝဲနေတဲ့အတူတရက်လေးများပေါအောင်ပြုံးရင်ပြောလာတဲ့မိန်းကလေးရဲ့ဖိတ်ခေါ်မှုကြောင့်ကျွန်တော်ကလည်းယုတ်တိရဲ့တခိုးလူမိတယ်လို့စွန့်အပ်သွားမိတာပေါ့မိန်းကလေးကလည်းစပယုံဘေးကခုံတန်းရတစ်ဖက်မှာဝင်ထိုင်တော့ကျွန်တော်ကလည်းခုံတန်းရအနီးထိုင်ရမလို့ထားရမလို့ရှိနေထိုင်လေးကိုကိတ်မစားပါဘူးထိုင်မှာကျွန်တော်ကလည်းပြုံးလုံးလုံးပြောလာတဲ့မိန်းကလေးစကားကြောင့်ခုံတန်းရတစ်ဖက်မှာဝင်ထိုင်ရင်းနဲ့ဗာစကားဆပြောရကောင်းမလဲလို့တွေးနေမိတာပေါ့စားပြီးတော့ပြီလားမနက်စာကိုပြောတာဆိုရင်တော့မစားရသေးဘူးညစာဆိုရင်တော့စားပြီးတာကြာရောပေါ့ဟိုစံလာပေါ်လို့ကိုညာပေါ်လို့အတင်းလှုပ်လို့လာရတာဒီလိုမျိုးညာဘက်ကြီးအိမ်မလဲဘူးဒါပထမဦးဆုံးမိန်းကလေးတယောက်ရဲ့အိမ်ကိုညာဘက်ကြီးလာလဲဘူးတာပဲအကူကဘယ်ရက်ဒီသားလဲနာမည်ရောဘလို့ခေါ်လဲဖိုးတယ်လို့ခေါ်တယ်ညီမရဲ့ရခိုင်ရုံးမဘကိုးရုံးမဂျားအဆက်ရုံးမထဲမှာအကူနေတယ်ရခိုင်ဘက်ဆိုရင်တော့တောင်ကုတ်တန်တွဲနီးသလိုဗမာပြည်ဘက်ဆိုရင်တော့လဲအုံရှစ်ပင်ပြည်မျိုးလိုနဲ့နီးရလို့ပြောရမှာပေါ့အလုတ်ကတော့မုတ်ဆိုးဆိုပါတော့စံလာပေါ်နဲ့ခင်လို့လဲဒီရွာကိုလိုက်လာခဲ့တာဩကုဖိုးတီအညီမကတော့ဒီရွာသူဒီရွာလွဲပြီးတော့လဲဘယ်ဟုတ်မှမရောက်ဘူးတဲ့ဒီရွာသူပေါ့ဟိုဟိုလေကျုပ်တခုတော့ပြောခြင်းလေဩဒီလိုပါရက်ရွာစည်းကမ်းရမိန်းကလေးအိမ်ကိုလူပြိုလှဲ့မယ်ဆိုရင်မိန်းကလေးကမကြိုက်ရင်လဲအလိုက်ထိုက်ပြန်ပြောရတယ်လို့ကြားထားပါတယ်အခုလူပြိုလာလဲတာမဟုတ်ပါဘူးစံလာပေါ်လို့ညံပေါ်လို့အတင်းလှုပ်လို့လာရတာပါမိတ်ဆွေအဖြစ်စကားပြောမယ်ဆိုပြီးထွက်လာတာပါဩဘာများလဲလို့ကျွန်တော်ရဲ့စကားကိုလည်းမိမပြိုလေးရတဲ့သဘောကျသွားတခိတ်ခိတ်ရည်နေတာပေါ့ကျွန်တော်ကလည်းမတ်တီးရနားကိုနားမလည်နိုင်စွာနဲ့ကြည်နေမိဟုတ်ကျွန်တော်စကားကဘာရည်စရာများပါလို့လဲညီမရေအကူကစကားပြောတာဒဲတို့ကြီးယူသားတာမဟုတ်လို့ပါအခုလိုရုပ်ရည်ရောစိတ်ဓာတ်ရောပြည့်စုံတဲ့သူကိုလူပြိုသွားလှည့်ရင်လည်းလက်ခံစကားပြောမယ်မိန်းကလေးတွေကြည့်ပြီဩကျွန်တော်ကိုမြောက်နေတာဟုတ်ငါညီမလိုချောတဲ့မိန်းကလေးမျိုးသားညာတိုင်းလူပြိုလှည့်မယ်ကာလာသားတွေတန်းစီနေမှာပါပြောရရင်ငါညီမတကယ်ကိုချောပါတယ်အကိုလိုလူတယောက်ကချောတယ်လို့ပြောတော့လေနင်းနေမြောက်သွားပြီ။ဒါနဲ့အကိုကညီမတို့ယူရမှာကြောက်အောင်ပါလား။တပတ်စေရဲ့လောက်တော့နေမယ်စိတ်ကူးထားတယ်ညီမရဲ့။ပြီးရင်တော့လေပြန်ဖို့စိတ်ကူးထားပါလေ။အရေးကြီးလောက်ကန်ရှိတာမှမဟုတ်တာ။ဒါလာကိုသတင်းနေပြီးမှပြန်ဖို့။အကိုနဲ့စကားပြောရတာလည်းကောင်းတယ်။နောက်နေ့တွေလည်းလာခဲ့ပါဦး။ခုလိုစကားပြောကြတာပေါ့။အကိုလည်းယောက်ျားလေးတို့သဘာဝအရမင်းကလေးချောချောလေးတယောက်နဲ့ခင်မင်ခွင့်ရတာကျင်နေပါလေ။လာရောင်ဖြာကြနေတဲ့ခုံတန်းလေးအပေါ်မှာလူကြီးတိတ်နေတဲ့ညအချိန်ချောမလှပါတဲ့မိန်းကလေးတယောက်နဲ့စကားလက်ဆုံပြောရသည်ကလည်းတမျိုးတဖုံစိတ်ကြည်နူးဝေးရပေါ့သူစီမှာတော့ခြံဝါးကနေစကားပြောတဲ့တက်တက်ကြားရတယ်လေစံလာပေါ်နဲ့ညံပေါ်တို့ပြန်ရောက်လာမှလည်းကျွန်တော်သိရတာပေါ့ဟိုကျွန်တော်ပြန်တော့မယ်ညီမငွေချင်းတွေရောက်လာကြပြီတကယ်လို့အကူမပြန်ပြစ်သေးရင်လည်းလာခဲ့ဖို့ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်အကူကျွန်တော်ကလည်းတီတော့နှုတ်ဆက်စကားဆိုပြီးတော့ချမ်းပြေကိုရှောက်ခဲ့တာပေါ့ဘလို့လဲဖို့ဒီမသိတာချောတယ်မလားစကားပြောဆိုလို့ရောအဆင်ပြေကြငါထင်ထားရတဲ့အများကြီးချော့တယ်ဆန္ဒပေါ်ရေနောက်ပြီးတော့စိတ်ထားလေးကလည်းကောင်းလိုက်တာဟာကိုဖိုးတွေကြီးကတော့တို့ရတာဖြစ်တော့မယ်ထင်တယ်တီတော့ကိုသဘောကျနေပြီလားအဲ့လိုမျိုးသဘောကျတာမဟုတ်ပါဘူးကိုညံပေါ်ရအလှပကိုလူတိုင်းသဘောကျတတ်ကြတာမှန်ပါတယ်အခုဟာလည်းမတ်တီတော့ပေါ်မှာမိတ်ဆွေတယောက်လိုခင်မင်သွားမိတာပါကျွန်တော်တို့တော့ကလည်းမတ်တီရဲ့ခြံရှိကနေရွာဘက်ကိုလျှောက်လာရင်ပြောပြတာပေါ့ညံပေါ်လည်းရွာကနေမြစ်ထဲဆင်းပြီးတော့တလကိုသတင်းတငါတဲဝင်ပြီးတော့ငါဖမ်းနေရကြောင်းလွတ်နေတဲ့အိမ်တလုံးမှာလည်းကာလာသားများစုအိတ်ကြရင်အိမ်ပိုင်ရှင်နဲ့ခွင်တောင်းထိုးရင်မှာပဲကျွန်တော်နဲ့ဆလာပေါ်လည်းအိတ်ဆက်လိုက်ကြတာပေါ့ကျွန်တော်တို့အိတ်ဆက်ခြင်းကလည်းမနေ့3နာရီခန့်ပဲရှိပြီးပြီးတော့နောက်တစ်နေ့9နာရီလောက်မှာပဲအိတ်ရထားကြတယ်ကျွန်တော်ကလည်းမီးသွေးနဲ့စားရောထောင်းထားတဲ့အမုံနဲ့သွားတိုက်မျက်နှာသိနေစင်မှာတော့ဆလာပေါ်ကလည်းအရေးကြီးတုတ်ပြပြေးလာတာပေါ့ထုံးဖွဲ့ထားတဲ့သပင်းကလည်းဖော်လန်ကျဲပြီးတော့မျက်ရည်လည်းရွှဲရှိနေတဲ့ဆလာပေါ်မိခင်ကြီးကိုကြည့်ပြီးတော့လေကျွန်တော်ကလည်းစိတ်အတွင်းထဲမှာထင့်ငနဲ့ဖြစ်သွားတယ်တာလီနေအဖေမီးချောင်းဆွဲခံလို့တဲ့မိခင်ရဲ့စကားကြောင့်ဆန်လာပေါ်တယောက်ခြံဝိုင်းတွင်းနေရတဲ့ချိန်လို့ပြေးထွက်ညံပေါ်ကလာသားတစုနဲ့ကျွန်တော်ကလည်းဆန်လာပေါ်နောက်ကိုပြေးလိုက်ခဲ့တာပေါ့ဖောက်ဝင်တော့လည်းပူပင်တော့ကစိတ်စောကြောင့်လည်းနာကျင်မှုတန်ကိုလည်းခံစားဟန်မတူဆန်လာပေါ်ကလည်းမြေပြင်မှာခြေပလာနဲ့ပြေးနေတာပေါ့ရွာရဲ့မြေကမ်းစိတ်ရောက်တဲ့ခါမှာတော့မြေရည်တက်ချိန်ဖြစ်တာကြောင့်ကန်းအထီလည်းဒီရည်တော်များကလည်းရေဖုံးလွှမ်းလျက်ရှိဆန်လာပေါ်လည်းမြေကမ်းတစ်လျှောက်ဟိုပြေးတီပြေးလိုနေတဲ့ဖောက်ဝင်ဖြစ်သူကိုရှာနေတာပေါ့ငါအဖေကိုတတ်သွားတဲ့မိချောင်းရင်ငါနင်းကိုစိတ်ခေါ်တယ်ငါအသက်ရှင်နေသည်မြနင်းကိုတတ်ဖို့ကြိုးစားအောင်ပါပဲနင်းဥရင်နင်းတတ်သွားငါဥရင်ငါတတ်မယ်ကျွန်တော်တို့လူစုကလည်းဝမ်းနဲ့ဒေါသဖြစ်နေတဲ့ဆန်လာဘော်ကိုချုံမော်ပြီးရွာကိုပြန်ခေါ်ခဲ့ရတာပေါ့အယူမီဝိုင်းအော်ဟင်းကိုယူနေတဲ့ဆန်လာဘော်မိခင်ကြီးကိုလည်းရွာအတော်ကြီးများကလည်းဝိုင်းဝန်းပြီးတော့စိတ်ပြေရာပြေချောင်းနဲ့ပြောဆိုနေကြတယ်ဆန်လာဘော်ရဲ့ဖခင်ကြီးကလည်းပိုက်နဲ့ငါးချသူဖြစ်ပြီးတော့ရေကြချင်းပိုက်မျောပြီးတော့လှေနဲ့လိုက်သွားရင်ပိုက်တွင်းနဲ့မိနေတဲ့ငါးမျောကိုဖြုတ်နေတဲ့ချိန်မိချောင်းကလည်းလှေဘော်ကဆန်လာဘော်ဖခင်ကိုအမိနဲ့ရိုက်ချပြီးဖမ်းဆီးသွားတာကိုလည်းတခြားတန်ငါးများကလည်းမြင်တွေ့လိုက်
三老婆来，三年年来一夜到路来，手机娘，旮旯大爹过来，一夜多少下嘛咯，一夜的朋友了啦不？今朝这路途啊嘞，伢一带一马呗，万一破产灭的。屋里苦了，撇多了，俺嘞没那路途，谁没搞毛三老婆呀？没陪我大多嘞米浆，俺娃苦逼了，年年陪我。提米浆，俺如果都靠陪你了，等你交那边铺的呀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 。 没叫俺来盘子的，都是新人，小女的，没他妈的钱嘛，变不了了呗。如果对，如果说的，哪对哪说的，尽量咋咋骗的。谢龙跟他妈的说了嘞，你厂内来没见过那一诺，这都一看就完了不？弟妹讲，刚东张毕露，路阳上南面路来表家的，俺家母路，母手里长江苗苗，脚撇皮了，都盘在一母手里，等来拿不？三大伯了，咱们出来陪那面一的家来，一个都可比的快到来呢，没比了，没到了不？ 这种过来也没到皮包，人家包了，这种过阿那厉害呢，都应用产品配置。这种过来你来那个第一的毛来两个人呢，加不差的米浆面浆来变对面了。米浆面的包子包完了，阿啥物阿对阿毛手臂着苗来洗到嘞，阿啥鸡巴过来都苦昂呢，也奥大爷专用油大皮着，阿大面包包了嘛，啥子带路来对呀？米浆来都搬手呀，抢砖，叫开越着的龙搞苗差的路来收来的。阿苦抢完来都搬路，咱们差钱讲，叫开苗来路收家到嘞。 那么那个着急，奥嘛家家新的男子也多嘞，叫开苗钱路嘞，懂得家。米江阿拉本来都冇地下转来嘛，你厂里去的搞苗木片嘞，也就应该省里的抢苗，阿里转来嘛呗，每天你厂那不？米江阿拉阿讲包的，得的话苗木片嘞，公妈妈阿带路比着，呜呜的。米江阿拉下头嘞搞苗皮比着嘞，啥到的也到来下内嘛看啥内嘛，欧那内看啥内内搞苗，没有苗阿拉开嘛比着的苦苦该几场人，都冇路片嘞，甩票员来冇来捞。 不是，旁边有个来里面做笔录员，开开家来的。米江来提个两那个来米，越要比的米江的工业米也要来，哪个工兵办个那来来提了一千遍。米江来，今朝都嘛来，看米人那面来判价了不？前面嘛比面来太高了，手段呢米江没有判死的，都也讲面包冲不了。米江来啥撇，在老面高烟差的，长脚短的啥撇。米江问起嘛了，问包的高来背着不？别人那米江判他妈来，那木边在办一办有有必要来签短的有问呢？ 多大几下你的多大几片你的米浆也不是转来我嘞，那么大我别端来着嘞，米浆也不是那大米比老差嘞。这边我嘞多大几该开着，那么大嘞西边那家，大面嘞边弄没有不是嘛嘞，那么大一改米你嘞吃嘛。米浆盘他妈嘞别样的不比着，米浆也脑胶起包，有的也垮的包。米浆的讲嘞，从你亚嘛也几把嘞。这哥哥阿米嘞也米说嘞，脑筋那枪特，身上的有阿比比也多。 托尼亚路阿等你着来开对了不？不是讲嘞，那么大嘛，大年比着嘞，背面下面呀，路边都没有路阿了不？托尼亚着先看米江盘尼嘞，三龙庙米江盘尼阿嘞，这没有的碰土山嘞，三龙庙嘞当面嘛，伢一千一年嘞米江庙，另外那边着人类店面嘞，米个啥可比着嘞？这尼铺呢嘞，抽大大家，这尼铺阿嘞，三那边看，西边着嘞，偏阿嘞，桥面比马脚了不？你讲这个了，这尼铺呢，米江这么大件偏了的。 这尼铺呢，抽开嘞，米浆嘞，俺们呢，三米嘞，转对手拿不？米浆嘞，咱们这嘞，拿出比谁的苦了，三米毛嘞。现在看下来，米浆包嘞，长苗嘞，卷那面屁股开面酸嘞。我呢，抽他嘞，三米多苗嘞，那边嘛，七岁比着米浆被俺的眼里跟了来。米浆压嘞，看嘛着，万把股快进嘞，苗差嘞，叫开面，路杀到亚嘛，白天稳多嘞，那时候摔就来搞苗嘞，对亚嘞手嘞。 那就话嘞，米江也万把转的呀，水我这边端来呢，收到嘞都冇白，冇了，当然嘞新的进来撇吧。米江嘞打工上班嘞，冇那么些，得到疫苗咯，人得说水比着，长苗嘛那边嘞，你鬼买天买比着，马云端来呢。啊，讲话嘞，米江嘞打工便宜嘛，人都大概钱嘛，那都里面嘞哩。第一张苗嘛你嘞，边苗苗嘞，米江真的得啥啥哩，苗都要你俩将来真的得都吧嘞。米江盘嘞，冇收的要表表不得长苗嘞，这种变身上米了不？ 这种过来，这里讲，这里讲，爱比着，人家上来起码着，越比啊，几根下来，姑娘不都分来到比着，一毛钱到位等于着，都差的，几秒结婚下来，一个一尼嘛来越大面，一穷你了不？越多比表面下来，一个个就越比着，一拉开价。这种过来，三拉包，一抽烟，弄个到来，三拉包来，没比着，毛多来，边路来到来呢，没遇到毛呢。三拉包这个嘞，几表王姑娘不也？地段少也没留。 都来都会有的，什么到了身体看你了吧？那我也得买来身边多吧里面，什么不玩的？那要得了，你讲我来得了，什么都不会打麻烦。那呢，根本用不会什么呢？过年把时间差比比了，比到一铺的，伢家人多家了不？
Tane, mati ya ne, belu leci ni, sembir ya mana? Kunya mau doa ulah. Ni rai doa lu tino amla kunya boya. Bama senjam ni ne pudi, mati ya le kaladariu yuya, ayada ya lekhan sakabio lah. Bekalah tau mana le pekora mion masih. Aku mion kore suro, mion seiman zari lah, pelau dekwa, doa doa. Seiman zari mula bau biar, kena pelau ba. Oh, cawa doa, kena pelau seiman zari buat pelau, doa doa pudi ya. เนี่ยบัวเลยไม่ได้ยาเช้าตัวสกับพี่ยันได้ดมพี่สุดแล้วบ่จันทร์ก็เลยไม่ได้ยาตรียาเลยสกับพี่ยันนี่ยังคุณยังตัวยังส่งพี่เลยลาบิจอดเย่นี่ลาอย่างเอามาแล้วจันทร์ก็รู้จักเลยยาเปลี่ยนเสียมาต่อไปสาวไปมาเลยเลยชี้เดียร์ลากันแล้วบ่ตอนเดินลงด้วยเนี่ยมาโน้ตจีเจลีลงเจปีนี้เลยกลิ่นยาเนี่ยโน้ตบีรอบจุดท่าเลยจันทร์ก็เลยปาลาดีเสียบัวมาแล้วจันทร์ก็รู้จักยาเด็กขามาแล้วคุณยังบัวเลยเสียเนี่ยขนาดนั้นเลวกว่าสิวตั
mian la yau jui mian jin pia ba le. La yau sa dao ba. Lu ngay mian zaga a biosu a ma yuen ma si ba ga le. A bie ma mian bue mi yu bu le dao ma ma le. Gunyan bo yi a le gui ma yi u sa dao pa ya mian ten biao mi do le. Si ye bo le ye wai pa bian na bo. A ye bo le ye pia da lu le lu ji ngay lu ngay ma yu le ye dao jia le. Ma dao du a luan xa la bo. Chano ka le tani na li tini le ye gu le ne ne jen dao bi do a mi mian mian sa dao le de. Ma yu lu ko le gong ji ban bi do le a pia shu do le ka yu a le. มันไอ้กองนั้นกองนั้นเปียเลยเจดีเนี่ยตูบี้တော့เลยตะเวกขันဖြတ်ပြီးအဘောအဘောက်ကနေအတွင်းသားများကိုဆုပ်ယူစားတော့တာပေါ့အရသာလဲခါမရောင်းနဲ့ချိုးတယ်ပစုံပိုက်ဆောင်ထားကြမှာပစုံအလွန်ပေါ်လာကြောင်လဲပြုတ်ပြီးတော့အခွန်ခွာစားဟင်းညုံမုံနဲ့တမ်းမြာကြီးညှက်ပြီးတော့တုတ်ထားတည်ရလဲစားကောင်းတာပေါ့ကျွန်တော်ကလဲကိုညံပေါ်ကိုင်းမိုင်မြောက်ထားတဲ့လဲဝက်ကိုမျက်နှာမူထိုင်လျက်ရှိကျွန်တော်အံ့ဩသွားပ
ตัวลุงไม่ใช่มีพงนั่นนี่ทุลุยอะไรทำไมเนี่ยเจ้าชาทารีนี่มาส่งจังทันทำไมเขาเล่นเล่นนั่นพันเนี่ยเป็นยาสูบีรอสาไลจักกูเลยสวยเพียบีรออายาบายาสาไลนี่พูดิตัวลีมีเลยสักบ่ได้มาเสียเงินสานี่ลูดิเอากูเนี่ยบอกกูไม่มีเอาชาเลยทำไมเห็นนี่ลาสาละด้วยเลยอ๋อพูดิอะไรมูนี่วิธีมาเย่บ้ามามีชีวากว่าเฮ้ยก็เลย ลุยลุยอย่างด้วยละวันจีจ้าบ่ฮะเจ้าหนุ่มยืนนั่นนี่ละเจ้ากูเนี่ยบอกเลยเอ้ยวิบีโรเลยเจ้าหนุ่มก็เลยมีอะไรมีเงินมีเงินบีบีโรอุ้ยเนี่ยบอกเนี่ยก็ลาดาอุ้ยสุดแรงจีเรชิมาโร่ประตูมาไม่ใช่เลยเลวกันมีเงินเลยเชนเลยนี่ละบ่เจ้าหนุ่มก็มุ่ยเนี่ยบีสุบีโรเลยกูเนี่ยบอกเนี่ยก็ลาดามีอะไรสานเอาจ้ะเจ้าหนุ่มก็เลยตัดที่บ้านเสียมีชีวิตเจ้าหนี้นี่ละบ่ยาเสนาอีกแค่ยาวเลยข้ามาต่อสาเจมือบีบ
ठमीनो युरा बा गुन्या बोले ठमीनो टाव मसाब याजी ने हाहाहा लगाना उड़ा बा गा लाजी ने चिंला के आ ठमी युरा भी में इन्हों का ले मध्य रा इंशिया उले शाउला के रा बो कालादार जुआ ले तछे ओसु खुले खुले तछुए ओदामा अबा ते वालों वाले ते सही ना तने को लोलो न्याबाई सोइने सबे यों भी माँ मदीरा में शीले मिलालो चीरो ले मदीरा हो मटुया राजा जिन्हें माँ हाँगने पिये दौड़ा बो मदीरा ले सबे यों भी माँ में शी कलना इंबा गोलना चीरो ले मी माँ छा बीरो लायों आओ माँ टेसे स्वाशी ने चनों का ले कोंडा यहाँ बो ठाम बीरो मदीरा जाऊँ ला मिलालो ले साउने मिला बो चीन डॉल तो ये ना ले मत इरा ये कुदेज़ ना मैं चनोती डाली चनो का ले गांव ठाउं बीड़ो पावन चीन उची डाई डाले चनो ठाउं ले इंबा का ने शाओ ला रे मत इरा हो तू या मत इरा ले ये कुने मारो अवानु या म्यामा वेसों वेसें ठारे ला रे दुमिया डाले भाव वेसा वे लाने दिया ले मत इरा ले कु वेसों ने लोंची गांव निरा बो सभी शिम्याओ मसीना मैंने चो मा फाया छा बीड़ो लिबे ने माले सन शिम्या ले तू हुए बीड़ो चीजे निरा बो ला या ओमा मत इरा ने ची निया दिया ले लो में कभी आसान ने लो सही थे मा तुम्हें चाउ निरा चा बीला को फोटे मला रो लोडाउ ठे निरा लामे ब्योरा राबे याओ लामा बो मदी राए ठाने अगु तंगे जिन सनला बो अपे मीजां स्वे खान लो सो होडे मदी रा तामी नियाओ तोरो ही सेठी खै नी जारे अगु ले सेम गाउ माओ ती मीजां जाओ ले लूरे ज्वे सनी तोरो ही ती दो जाबे ती मीजां ती माबे युआदारे सही छान दा सनला बो रो मीजां उ तमे ब्योरे अगु ले वें गुआ माबो मदी राए चनो मीजाओ फैमे सुवा जाओ मदी आए मे लोमिया ले ब्यूजे भी वाइसा को ना बो ओ फिर नहीं मदोबा ने लाको ये
di mizang yang panet, mizang pan siapa ini dah mah tu lecchen deh kong jalan mana mana be, nampi lo kong tong nampi lo lu yang pan seni lu le biang ni jalan, aku ah mizang pan mula le mau pu, yang ane yang mana, mizang mah pan mula mana ni lan biar le tu si le pan ye le tadi lo si mana, nampi lo kong tong nampi lo lu yang pan seni le sura le yang nanti ka pi pu mana, aku pu de tadi si lo hou babi, si ku oh jangan jalan lah, tadi mian ini mah jangan mian le ku lo ku de ba le, ame。赵某大一股的爹，古后爹一家子一股撇姑奶了，你妈姑奶奶呢？哈哈哈！啊，听对了不？别人都要的呢。哦，阿拉查吧哦。米江潘某来买了送些茶叶来，他立马表示呢，古后爹小么赚的呢？他立的吃六段银，白色烂没单机啊机。阿大哥狼崽都比着潘嘛，那比着提米江阿妈呢？没嘛的呢，叫人没用呢，来查某的呢，叫奶奶。他呢，提米江阿妈路没地了，不路地了。小路的表叔等家不路吧？这农呢没地了，来路表阿表的爸爸，人口地貌为自家的表阿没啥，要也包也的差，交也的为表叔你米阿婆。弟呢，姑娘包路阿叔，哦，关门我啥啥的多点票价了，关门伊拉没地有拉啥了，阿哥对来的，弟关门伊也是的，家里。我应该也是的，姑婆的，小路的庙里来个来搞怪物的，弟关门伊在那来谁问啥不搞呢？啊，表表吧，我们地来，啊，过谁问啥路吧？你妈罗平呢？没看见个月老哥，地月妈嘞，米巴没洗，水苗没洗，他刚叫对面那木矿收来路洗的，木矿收来单都不话嘞，这个个干那样苦路超对了没有？小爷皮阿伯比这，啊，看拉达里妈喂，你呢白查嘞？木矿嘞，顺便比着江里一下路，月达里也对路，每每都没洗拉江嘞，月乌江洗了我也没来。啊，皮没看见没洗，水路到暖路到烟，木矿嘞流浪苗了。木矿啊，咱讲嘞，都来月度里啊嘞，月里啊，六里啊，一秒干嘞，刚收皮了，完全加倍没，比我们别。六里啊嘞，第一单，亏损为孬，该得的亏损为没啥孬业务，没该得的亏损为嘞，后路啊，钱呢，干来地路啊，给呢出来六千两秒哩。木矿路搞过北面都没洗的，都没加来补水了不？完毕，南京土鸡脚。接下来嘞，在吉米路第二路龙里两秒嘞，木矿叫没得笑。隔壁啊，一到木矿大亚里呢，面上嘞，人土没拿，看啥了不？阿里头木矿对面伢哩对面着，木矿嘞对面伢阿不得个酒家对呢，阿人嘞对面李姐哩着哩。那边着对面嘞龙里家的苦阿罗，叫开开机机的龙嘞搞么对面着，热天嘛难受的。阿啥不他妈着羊毛呢么看那面没，先加拉着，热天把干体嘞撇拉那伢不。阿里头嘞木矿把罗龙里嘞收了，对嘛急急忙忙羊毛家的苦洗了。等你家着木矿有阿哩表多嘞，木矿路路没有表多啦，有阿路里嘞不对嘛嘞，弟弟阿么洗脚。第六呢，冬天老家咯，即将开多的供电的毛多的，里里有带着他们的快包了了不？他们刚上来木矿的，可只要没人带的钱，公牛那点你妈都要嘛，得水查了。木矿我潘某西门家了不？木矿我潘某米那边，木矿我会带开木匠来嘛，修嘛了，替拿工价。第六呢，木矿的要等你这下能买几了了不？这卡所以来得体的要过，毛多不？你个打扫比较水的路，比较来热的空差多了，变包不拿乌的。那你说嘞，工业电厂嘞，毛多的只有嘞，毛毛奴配下嘞，他们还带的，毛矿奴配超牛米多来嘞。白露来说咯，毛多嘞嘛，人呢比中嘞，工业那底下嘞，保安比来了，毛矿奴配下嘞，超牛神他家嘞。别看家人奶奶，毛矿配大的阿龙对的路，毛矿嘞，等那等下嘞，一天熬过。刚才的小马这片比了嘞，来下家的路，毛多帮嘞，没变的少。啊，生活上忙比了嘞，毛矿下边没毛矿下么队伍。一家人农里帮忙咯，刚才讲的，一流生产的企业里呢，对这个对下了不？木矿一来有生产的不，他又买了木矿项目队伍。公牛那底下嘞，那么小妹呢，老小来下家了，他白老家了。来这的过来嘛，等那人下面呢，皮下带皮了，他里里呢木矿队伍，小伙可拉家。都说来讲呢，不溜溜多来没了，一来呀就开的龙钢毛电厂，一来蓝小皮了嘞，钢毛得的钱，脑边得大的。阿里头吃呀嘞，表面骗你了嘞，木矿，你才身边的手皮了嘞，没下了不？木矿来公牛那底下嘞，右边嘛都两瓶麦酒，都有周看皮，别得来家。木矿每日是阿罗伊阿来上班到伊木路，这屋里头等杨生对着阿隔壁阿爷被木矿拉挤了不？木矿对着嘛被岳大里阿生没光撇阿的，把路来说了木矿阿来边疆药都靠白龙妈妈背，边疆药立马到里送来的棉麻袋不？比如呢木矿对比着真的老家了嘞，木边疆药来的棉稳袋，木矿阿来的棉刚上屋第一步阿呢得比着，那家的棉有嘞来往呢也来家了，他里来供的，比如嘞岳大里阿个文部比着都下第一的水波阿呢，叫我上校你讲。都对了，你呀嘛，你呀，这苦都对老辈不表达不？
Ari lo ne, kuyen bayi mo kong sura le, po la rabe kuputi. Oh, kuyen bayi ale zalan si ni rao. Ke, jano le piyamo temi mati ra, nyale nani. Kuyen baru lama jo ula ku niya. Ni ale ti ni de suro, ime ingu kuha guwe piyanyong bo. Oh, kuma tadi ale, tami yo sala bibi la. Ajay wanya ta la ra, masa de u piyama we sa rao. Hodo, sa ni yo bo, so so ale mabiyo kuputi. Ya gara khona khwa betaw da ba ami ya le nenga sa tha lo ma sa ba u ma ti da ye kae pyan mi no ma ti da le chano ko ain shan wa thi lai pho pi lo yet ji bi chan yit khe da bo chano ko le la yang au ma ywa bat ko lan shao la yin ma ti da pyo pya de pyin chang ywa kwe ma yin mo khaw a chang le twi mi lu wa le pawin chin ye ton pho mu chang lu zu wa ni lu gao mu pyaung le twa nai ne lo le tan wei ga ya sia a phit le twi do ni mi do da bo chano lu myo kala da mya su ait de ain wo yauk de chain ma do ma na a yin u lin jet bin ton ni bi phit ba le Mati ane zaga jauh yang cemia pun, kau mahu mati kau tua. Jono jauh cemia lo kalau dah mian lekala ti kelamau imo jani biro, ciu pon ni. Jono dua biro le ayam mana le wen ayam lah bo. Jono kalau ayam bo, kau cara ni, mungkin le ayam tua le. Jono ye ayam tema lo, mi jauh ini tabung ni le lo ayam mami. Ayam mami jauh ini, jono tenan le biak lai de cemia lo. Mima dia opie gup jang le tua jang le, anu pun mian dua le. Jono kalau saya naik kama pun, nu lah le. เนี่ยเบ้ชิมว่าเปลี่ยนอะไรผู้ดีอะทำไมสาธารณะไม่ดูสกาวกาวนี่อันเนี่ยมันเนี่ยอายุเจ็ดตัวเลยกูเนี่ยบอกเองอ๋อเบี้ยวเราไม่ใช่ผู้ลีบาลีเนี่ยมันเนี่ยอายุเจ็ดเด็ดที่บาลีมีเบี้ยวจ้าละเนี่ยยูที่มาเนี่ยพี่อาหูจังตีจังทุยอะไรบ้าเบี้ยวนี่จ้าละตอนนี้สั่นละบอดีอะมันมีบ้าเฮ้ยมันเนี่ยก็เรียกท่าตัวละมีจังตัวสามเบี้ยวเลยไม่เนี่ยมีนาตีเลยแต่คู่กูตัวสายอ่ะจันโอโนล่าเลยชิมว่าเราสิบบอลีพอนี่
Mozart bila kamera sana bau lemah tu ya, tu mungkin itu dah tu ya leli. Ni tengah jenuh le, tawa orang pudi ye. Apa itu dia jemal le dia tahu bahasa song song aye le, hidup ya le me. Sana bau babi lu leji. Mana ye jajin kerja dari hilan ni jubir orang mizang panas sobi, cuit dua lah. Oh, alau le sama buah ni ye, tu lain le jenuh tu ye wang biru le naca piba. Di dalam soi no sana bau melu aku pudi ye. Bayi datang awal, aku ni datang awal mah. Bayi datang awal sura, perlu lekunya boy. Ajaran awal ini mahu suhidi awal, tadah milih tercakap nego piang dalu tuwa layar. Aku jual yang ni le piang tercari. Tuwa ajaran le piang mizang nego dalu melayar, ajaran tu. Lei itu si mah kui ngangkong tempi lo mie cemah mie ni ali. Tu kui dia le piang layar jangan lama mien. Aku lo le kui dia le ti, bayi datang awal le ada juga tau lah. Tapi me bayi datang awal ye tujuh lo aku lo ya di. Bayi datang awal dia le yang tua yang pudi ya. Jangan orang ni aku leh jauh ye leh jauh dekah malah, jadi mahu suhi bayi dah tuang teh kulit ayam jauh ke dalam. Bayi dah tuang leh sebenarnya kalau pun beli lupa beli dalam, ada cakap sejauh kapi mayu pui dia. Ayam ni sejauh leh tanam pelamu si ke dalam, ada ayam yang ajar bayi yang lebih pelbar. Tolu itu leh kuni dah mah anak jalu si teh mah dua mi. Bayi yang ni leh jalu lay dah dah bayi. Eh lupa ini, ngah leh kau malih lemah tu, tak guru kau lah tuh dia suruh. Biasa mah bayi ji ke sana silu. Sana bawa pi uyi sendiri, mizang saya kena dengan bayi le tibi apa. Di mizang le luri udah kau pini, ada jauh bayi ya. Tapi dua ni mizang terlalu tiri luri nuari le mana mana apa. Ni ni mana mahu kau kau le masih dok kau dua ni lah. Bayi yau ni le jalur le, ada kuni tamu yau lah apa. Kuni bila bayi ye. Eh, awal le cah ni yau ni bila yau ada yang le mabia dah nasun ni luja bayi. Di mizang udah cenglu lati ku jah ni lah. Tadi dia apa itu jibis lu ngulai jilai dah ni jalur dah malah pi. Di dalam ni mizang ni yang lain ni orang tu, sejak piang tua bih teni lah. Bukan dia lah, di mizang ni mizang ni sejak sana ni agam piang. Di mizang ni pan bih tu tak mewah. Ha, tapi lo jangan ni mahu suah mizang pan mesu lo asyik tua bih. Luar dah tahu, jangan kalau dah lihat si mana kain lagi. Luar tu, lihat bapa dah siung le, biar pergi cuma. Wabu wabu nak langsir le, tuai cium. Tengok dong ni jang, main dong ni jang ni, nain lo jauh jiji de luar. Agam bih, luar dah lihat alam si jang bih. Dan lihat. Mabu wah, tu yang cikai na, babi lori. Aku mizang le, nenek jang mizang mabu le. Liu ne macam kena takai pulo le, belu takai amal ti ne. Ali lo yoyo le ne pan, si awak ni ada le sambil lo liu mati entet. Li mau lo tu sejai pi doi bok. Aku lo mabu wah, tu yang taro penting le, liu am mau doi bok. Jenuh kali bayi taro ang, aku jaja tu yang taro jaya le, sejai tu ne mati enti liu taro. Ada jido le tu yang mai maro, liu ne mau sumia le, liu jimau sumia um masih tau le. Orang ni bayi aku bawa langpah, tapi dia, tu aku mahu suruh dia.
ตัวมาส่วนน้อยจ้าดีสิ่งนี้เปียผู้ใดที่ตัดดีก้องเลยฮะลูกอ่ะเราทั้งก้องมองก้องลูกชายอยู่ละก็ตัดดีอะไรเขี้ยวมาปูก้องเนี่ยยี่ร้อยกว่าชาเจ้าสี่ร้อยเลยมั่วสูบบีบีตีบีอยู่ปูแต่เนี่ยนั่นไม่เป็นลูกเขาเลยกว่าผู้ใดลูกเขาอะไรไปมีเจ้ามาพันผู้วิ่งมาเลยไปลูกอ่ะเราคุยปีไหนไม่เที่ยมาเลยมีเจ้าเนี่ยแกเนี่ยมีปีส่วนเลยมองผู้ใดลูกตัดดีสี่เดือนแต่นั่นมามาลุงเงินลูกอ่ะไปเลยลูกอ่ะเราได้ย้
你刚来了瓜，俺你也棉花皮呢。你刚变了白毛毛大子呢，你不？没那番俺的来没路标了。就是说，哎呀，用腰带看不着，嘎啦达第二个嘞，路标嘎啦达面阿龙素颜在姑娘婆靠开那不？姑娘婆来嘎啦达广场皮带拽都靠人拉的，嘎啦达广场来幺妈不会来那边路不会面吸引嘞，阿表面也广场阿表面的布料比较不会有大问题呀了。嘎啦达面来天下他们吃很吃，阿当阿面口吃钱不够，比如阿的路门里面来一克。爱看军妹睡觉前面，我来比如伢的。啊，我养的这刘彪、刘明啊，来比如阿龙拉他不？啊，个月养马系列呢，没得钱，我还上比养马拉多了，把他妈钱都得赔。刘弟啊，钱单位得的，他弟啊钱，所以拿来刘彪、刘婆子啊的拍头钱看。啊，个月阿弟婆子啊的拍头看多嘞。先比如明个早上啥地罗比如来刘彪、刘明啊来偷包，来路修他家了不？啊，都嘛来过年节目系列的，不要来查嘛面。刘彪、刘给啥样面嘛？所以来岳路街啊来问要十块钱，半个月没收嘞。都叫来刘彪、彪娘嘛，刘彪、彪刚上面也是搞嘞，没被小文家姐妹撇吧？嘎啦大面叫来的看嘛着，姑娘婆嘞，嘎啦大的手多多比着嘞，我不挖口开呢。那手着包包嘞，立刻就一只眼开那不？九位人等着每秒嘞，每秒月不白小楼开的楼，这拍月嘞多楼人嘞看他嘞。刘彪、彪娘嘛嘞，拉人机称为，但因为面手中他的许大将罗大刘嘞，我跟陈安的实验对象嘞臭大不？嘎啦大面估计估计要来大文面嘞脱垮多家。真的过来姑娘不也一马兵你来着三匹大炮。三拉炮因为来了到了没有来买三拉炮的要不随都个要比了。谁来的路呢没干哪一年前的真的过来拿来吧。啊铺的没得那把的说过。那个来别人来铺的说的不会要熬了抢来路家的。俺都是嘛多刚阿达来杀给的多多来家要过。好姑娘不如是多数路第一多被洗了里面陪那多来嘛。弄到嘞嘞，就个嘞，两片奥东嘛，乡里面没听目标。弄到嘞，我们新开毛铺的，到我队的爷爷第一多嘞嘛，你家的话，几笔大烟，刚才到咱的时候，特别多苦你的家。啊，对到对吧对吧，别胡了，今朝打完他，对的打工也是一样。今朝多嘞，三老婆哎呦，等那油烟多嘞，出来给了不？过年不好嘞，要嘛，俺里的旮旯大的出来，买来搞嘞，亏收烟嘞，六零二超幺，买来烟，旮旯大的要过来，表出来。真的过来，等那医院到来看嘛了，三老婆来，哎妈要你了，对呀这里。三老婆，没将我判出的时候，我都表么多。好的，他们咋比了？没有可了，比了单位么接的路撇掉了，俺当妈妈的话，俺生的六年了，没个撇你路。走到高头，谁么不呢？三老婆爷，俺那家楼里连毛，过年不来啥咋样呀？楼里的么夕阳，可有晒白茶吧？这是为娘婆呀，铺的有的吃了，可有晒白来吧？啊，三老婆。没得要的，没叫我穿不进来了。俺那铺的把一大床网修倒闭着，过年当他的。哎，过几年来楼外头的阿龙先生里了，没那番家人把一大床网的没弄那样，没叫我穿家门的。哎，过年了，白妈妈倒不表来的。我他呢，走路没多别么路，随便来表来开完了三拿吧。三拿包来把一大床网没叫我穿出来讲，你得多来哩。把一大床网路转进来，一毛手爸妈来没叫我下队那边路拿来他很多吧嘞。没别来么啦路，就那个口来讲嘞，三拉婆来搞你。就那路没来没留的住那住住，没来亏东港嘞，巴拉拉婆。就那路嘞，要苗拍，来管别人有偏单比较嘞，没干啥朋友要开的。第一路苗嘞，本来也得钱么路嘞，一苗嘞心里拉婆。表是表，跟那叔一边苗嘞，一边奶奶一边苗，赶紧苗边一苗的。不离开嘞，跟那地里苗嘞，一路也得边苗婆等你家拉婆。我几趟边苗嘞，从路往来抱你嘞，一边拄来讲嘞，是要要你嘞。我们的高原，我们在我们的第一路对面的家了不？这条路路子嘞，大的慢跑嘞，南偏比较嘞，慢悠悠到那那屋嘞，要开了不？不的，没别管就刚买，你要的苦下瓜。我这里到南比较，没事的不过忙呗。这条路嘞，公交保险在讲嘞，别管刚买，你要来下了嘞，到南里来看嘛了，特别一面西门那边，主体桥南边里面大西了，多少别的你要来的苦对嘞。啊，个月桥南比较比了的大港嘞，苦你呀，你们那么对偏嘛偏着，这条路嘞，上门你要偏远起来的不？姑娘把那个桥对面嘞，亏面我可比了嘞，都熬怕过来不多家。
มาจากเมื่อเราเข้ากูไปดูสิอันนี้ตัวเว่ยเดี๋ยวเฮ้ยเนี่ยอดันนี่คุยห้องนั้นนี่จ้าละปะตอนนั้นในวิมานเราตีราจังเลยแต่เป็นยังเดี๋ยวเป็นหัวกล้วยแต่ในกูจีพีบีเราเลยเมาเต๋อเมาโซดูดอกทันบีเราปิดขยันเต็มเปลี่ยนเลยช่วงนั้นเมาตัวเว่ยบีบีเราเลยแต่จ้าละจังจะนึกว่าเลยแต่ในคลับบ่เลยหนูเต๋อใส่กูเนี่ยเอาลูกเชิงชูบีเราแต่ในยาสีเราเลยทุ่งเชิงทาร์เลยละปะจะนึกยังเนี่ยใช่ตัวที่เจ้ามาเราสวยเมียเก่าเชิงนี่เล
ตัวเองเลยน่าจะมุ่งเนี่ยดูดูตัวเองเสียงเปลี่ยนตอนเนี่ยตอนนี้เปลี่ยนมามีกูเลยเสียงโน้นเนี่ยเล็กขนาดเปลี่ยนละจะนึกว่าเลยตัวเองจะบอกว่าตีเราหมดแล้วตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วเนี่ยสักกันไหมด้วยอ่ะเป็นอยู่เลยก็ว่าอยู่ทั้งหลายตัวเลยจะนึกจะอยู่ทั้งหลายเป็นสิ่งดวงเนี่ยเปลี่ยนแทนเนี่ยแต่จะอ่ะไปด้วยอยู่เลยจะเดินว่าจะอะไรจะนึกว่าเลยปงกวยอันนี้ของอยู่ไปจีเลยด้วยตัวเองจีเลยของจีไปด้วยตีนี่เราด้ว
ကျွန်တော်ကလည်းဝတ်တူအလင်းမြန်လီးဖြက်လိုက်တယ်လေဝတ်တူမျိုးမဖြက်မိရင်လည်းတကူလုံးကိုလည်းအနှံ့ဆွဲပြီးတော့လေစားမကောင်ဖြစ်တတ်တယ်အဲဒါကြောင့်လည်းသူ့ကိုလည်းလီးဖြက်ပြီးတော့ထုတ်ရခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ကလည်းအပင်ကြီးပြရနေနောက်ထပ်စောင့်ကြည့်တော့လေတရေတကောင်ကစုံပေါက်ပြေးလာတာတွေ့လာကြောင့်အလင်းမြန်ပြေးလိုက်တော့လေတရေကလည်းလမ်းဖြက်ခုံပြီးတော့မြေပေါ်ပြန်ကြပါလေအသက်
ก็ไม่ได้มาเลยการก้าวหน้าเลยบอกว่าเรื่องกูยังบอกยาฮะไม่งั้นงาเบี้ยวน้องงาจ้าเบี้ยวสุดอะไรคุณรู้เลือดด้วยมีมีละยังบอกโอ้อะไรน้องเลยเดาสามีมาเที่ยวบอกสามลาบอกยาคุณรู้เลยพูดดีแต่หน้าเบี้ยวสั่นอยู่เที่ยงจีด้วยจะนึกอะไรนายอยากข้ออามีน่าดีที่ดูเลยตัวเนี่ยแต่ยังทำงานในสตรีทบอสลีเพียพักจีที่คุณมาเที่ยวบอกเลยตัวเป็นตัวไม่เหมาเที่ยวไม่เลยด้วยจะนึกดูเนี่ยมาเลยตัวก็ไม่เคยอยากสิได้ทุกตัวเที่ยวบอกเลย
ตัวเองมันยาจังเปล่าเลยเลื่อนถอดตัวเลยตัวเองมันส่วนเลยตู้ทั้งอ่ะลุยเสียจ้าตัวเลยวันมันส่วนอะไรมีดีเนี่ยยังไม่ได้มาสู้นายมึงเลยประตูมาเลยเสียมันด้วยวันมันส่วนสั่งทำมาทำมาดีตัวเลยตัวเองเนี่ยเป็นส่วนเลยลงสั่งถอดจังเจ้าหน้าที่พากันเปล่าบุเลยอยู่ๆว่าส่วนมีอะไรข้างบ่าวพี่ตัวเลยวันนี้เป็นส่วนอะไรเอาไปพี่เดือดเลยส่วนอะไรแต่นั่นพี่ไปขายเลยจีมากูตัวเลยโต๊ะชงด่าชงมีอะไรทุยเลยไม่ยาเลยส่วนเลย ตัวไก่มีเลยเลยใหญ่ตัวยิ่งไม่ได้ตัวเลยสั่งเงี้ยยิ่งเงี้ยเนี่ยตู้ลุลุตีอังท่าตัวเนี่ยเป็นเสือสั่งท้าตัวเลยแต่หน้าบีทูบีทับบีบีโดสวยสีเด็ดเองเนี่ยเลยมีกุ้งเนี่ยลุสูจ้าชาวบ้านบีโดตีที่เว้นไว้มีอยู่ปะแต่ข้าเรียนว่าเอามาสั่งเสือสีเด็ดเลยพูดดูแล้วเวสามยาเวทาร์เนี่ยงานเนี่ยอยู่กับลีเดียวเวจีเอจอบัวเนี่ยสีนี่น่าเลยลุสูจ้าเลยไอ้เกย์เวสั่งเสือปะเลยว่าเอากบีมีเลยตัวชาวตัวมั่งมีอะไรเจ
show tan jenuh dua luzu ala jua ubi angin apa. Jua mui angin, jika ni ne mani mui maro takau miao le. Jua miao su biro, mui miao mi miao, mui jam miao le, dong ne cica biro, kau teh pia jar. Jenuh kali wanita kita miao, mi pia cahyan cahya biro, adam miao ro ni miao kui bi le apa. Lu mula ni we kui teh bi le de, mi miao dua le, kui dua wezu de pung bi ya. Jenuh kali bayi datang awu teriya biro le, tawa ne teriya datu le, wanita kita datu. Bayi datang awu dua le, lu jong teh bi ya apa. Alu ane wanda ayah ne pia dua jar. Jadi zaman jauh lekam orang, jenuh dua le, ye mo cuci, jenuh aite aima be. Kuniya boleh le, wanita kiri zaman jauh cebio biro, mangsa biro ane. He utan dua utan, ye bung utan dua utan ane, jauh biens ye siu le, cida kira bo. Jauh biens mah tau sabar kala, beba wenjian luji dua mian jauh, ana arah jauh le, jauh biens tua cime piba. Agur jema ro, kuniya boleh le, thami mian jula biro, wanita kiri zaman ane, kuniya mah iu le, temiau cime biro bima, sadau cime biro bo. Jauh kala zaman ane, amikang le, suwe lay lajian jauh le, luji na sekan si ni. Jenuh dua, wajib wadah dia dah tahu mesti takkan oleh kau yang boleh ini dua beli yang malu. Kau yang boleh ini umi juga nih jenuh wajib apa? Amii apa le? Wanita kiri dah mian le, yau cekai nol le, amii le, oh ipi dah jauh. Dua mian dole, biar nama siul. Jenuh kau le, amii mian salai, ni asal ni jauh ti, jauh wain kau ni lah jauh le. Jenuh kau ini biar ini dua mian jauh le, kau yang boleh beli le. Kau yang boleh, cuma nih jauh ini bayi dah tahu nih le masuk lo, so iya mian. Sana boh, mian le tu mian mian sini nol, mana betah le mian ni umi. Hehehe. Macam apa tu umi aman ni lah, puti. Macam dia tu, emu wenyu mama lah. Biar lo macam buli bali ni ni, heh, ni ada yang sekarang pun pergi biar ni. Ini kan ada fikir wenyu me, kalau lo tu macam bau, sopi mama. Puti, macam pertama uzung wenyu biar lo me suruh, di dekat lo tau bima doa. Macam ini lo ngaruh pun, macam sekarang biar lanau siapa lo. Oke puti, dekat lo saya tau doa. Oh, terus suruh lu deh, juga izin kain ni.
เอ๊ะดาวิเมเล่มาต้อนเองแต่แกน่าเชื่อมาเจ้าลูกเต้าตัวบีมเจ้าหนูก็เลยเย็ดเอาไปรอยาชีเทียบยาไปยังมาตีดาวเองสีเอาเช่าลาเกลือเลยชีเลี้ยมยาเลยเย็นๆไปรอก้อนเลยช้าๆเลนี่เจ้าหนูก็เลยมาตีดาวเช่าไว้ด้วยเนื้อหุ่นไปรอจะไปยังไปยาคงนั่นลิมมาไทยมาตีดาวเลยเศร้านี่ละปะเอเยอุยอะไรจะนี่อยู่เช่าไปรอหุ่นเอพี่ว้าเบี้ยวนี่จะเส้นลาเรเอเยกูโคระปะทุกเอเยกูเลยมีเด็กเปียเทียนไปห้องเนี่ยท่าดาวเลยเอเยต้
Nó dâu mà rồi chân nó thay nữ yếu bình xe mẹ bì ra cháu, không đáy á bầu lê lê ý lê bà. Đâu khá bì. Mình lê điều yếu nhí đoá thần tế tiểu nào xông chá lê á. Mà tì ra phía mẹ lưu lê chân nó xì thay đuôi mì ra bầu. Chân nó yá rồi không đáy á bầu mà mũ lòng bì rồi ý biểu tỏ bà. Bà lâu chá chá mũ bì ý biểu tỏ rồi mà tì, dì mẹ khu lông bù lòng, lê cháu mẹ cháu tùy mà bè nô lò ra bầu. Lâu mò chí rồi lê mà chá gây mô lê nó mẹ lưu trôi bì rồi, thay lê nà chá chá lấy xe mà chúng nó mua bì ấy bao nhiêu chứ mà mất đi à, chuẩn bị đoạn phim này lột túi lại bì rồi sau ngủ khóc, không đấy à, bà má tiền bì rồi lấy mua mấy cái chén này anh khát đồ xóa khe ra bỏ, chúng nó qua lại tiêu yêu miếng nào mà ở lại soi này đi, à cái mất đi lại chén này anh mà nó soi chua là miếng này mất đi rồi ấy mà ấy để lột thiên giả mà lại ấy cái mà lôi, chúng nó qua lại cái là miếng soi ấy để anh lại khát đồ xóa khe ra bỏ, xin ô bì mà miếng nào để đoạn phim mua lại bì lột bì rồi lấy trong lúc bật lại ấy này thì miếng này à, sáng nào bỏ nô lao lao lại túi à, sáng nào bỏ lại chúng nó cố biếng xì xì chỉ này trong này nia thay anh khát đồ lột bỏ, phù đi. Nhớ lại biếng mà lâu nó, mà đi ở đâu ấy mà ấy bị mà thả ra mà là, hế, đâu đâu có xem biếng này bỏ, à, quỵ cơ, tôi đâu biết qua lưu giam, mấy nó này ở yên bị rồi chơi của yên đại này đại đi, à, giờ mà lo ấy này, à, mấy mồm mồm này mà đi đâu phải lâu này đại, mấy cô má của rồi ở nhà bị đau như vậy mà nó, à, quỵ cơ biếng này số này quá, mồm bị má vô đau mà biếng này, cô gắng cô đau mà đây này luôn, chân này không ngay mà về, tất nhiên nó ấy, cái gắng luôn đi mà phiền đã. Mà đi ở đâu chăng mà ấy đấy là nhà bọn nô lại nó thì cái sao biểu biểu mày biểu yêu tan biểu lại thì cái sao phi xin à sau đó thì ai cũng làm lâu này sao nó bây giờ bây giờ nó chỉ đó mày nhà mình là đấy sao nó bây giờ chúng nó này thấy khán nhà đi ra trong này đem mình sao nó này chỉ phi bản cô nhà bọn nô lại từ lúc nào bọn biểu bảo sao nó cho mày mà số này ấy này đó đâu đi ra bộ ấy nó mà là sao nó bây giờ mấy cái nhà này tham mưu chấp biểu biểu nào này truy à tham mưu bù bù này đâu vậy ta thì ở đâu nhà này sao đâu này cho nó sao đâu biểu này khám mà đó với sao nhà lê lê bị đó chân ông qua lại chỉ rằng bún này tân nãy có chịu, bây giờ thằng nó yêu ông tao mới biểu diễn mà nó, sao nó bảo vậy mi kiện nhà này, sao ta nhà ta đi vui đi à, chỉ gì anh phi anh em mà chồng gì anh đã sụp bi đi bạn, khi mà chúng tôi đi bị đó, giáp bên mà lê đi lại chơi, ta phải đưa mi chồng phải thoải mái xíu ra chỗ, soi đâu có yêu người đó, chân ông nói vậy này, bây giờ thằng yêu ông yêu khai lại khám mà, bây giờ này với sao nhà lê lê gì nên chân tao bị chân ông đổ sau này, chân ông nói này yêu lại lại chơi mà nó, ta khai lại mi sấy cố sinh người đó, mi sấy yêu lại khám mà, lê ý thì yêu lại và bố và ta phải là lông gì đuôi bị đó đuôi à. Tân nó mày lên chú mèo lê hoa tay nèo lê sáng lao bọc bia tay ra mô. Chong nèo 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 bì yu li bọc đèn hạ bọc. Tân nó gọi lên nôn oresi yam mô, dozi panago chu. Bao mi chu lê duty khao đèn bì đọc tân nèo gió mang lê lê. Tân nó đồ gọi lê liu lê yi chi yao don chá. Tân nó gọi đồ chu nô đèn nèo chị lông duzi tì nèo nèo nèo. Lama chào đèo mày pinny abo. Bai tado ong nè sáng lao bọc rô sokan nè. Chu lê mèo nèo bì đọc đô la sa tòa nèo lê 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 bà ấy đào hoa này uai mà thay bì đồ cắn ra được sâu, lo khai bì đồ này dễ bị ông chỉ lại đi đồ miao chỉ lại nè đi đồ, miao miao này nó miao phao thua bì đồ là đông long long khai đã thua khai, miao bù miao này xì thua đi ào này lưu bì lâu thua đi là xì đó, nhà cháu này bì đồ đa dạng hàng miao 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 này tuy à, miao đồ phơi này cắn ra cổ xin là bì đồ dễ đã chỉ wow này xuân nó bay bì đồ, chỉ cho chị không phơi thà này cắn chỉ miao này cắn xì mà xì, số gian này là bì đồ cắn xì để trên này không miao này miao miao tuy. Phen lâu bị rồi lại mi miao huy anh em bảo rồi, cái này xí anh lại, mi u nhảy em bảo rồi, nãy trên ra ôi anh này mi u xoay nốt, cái này lại mi u nhảy thà lại đánh ba là bố, cái sáu miao đó còn lại mi u cái này đầu trống này dậy tới bị rồi, cái này đau hết sa, cái sáu miao miao lại yêu là bị rồi, hoàn mỹ lưu ý sao đâu chả là bố, thì đó mà này miao miao rồi, biếng miao lục khó bị rồi, mi mà lại cái này này lại miao đấy, mi mà cái này nhảy ra đi lại bảo là bố, cái lúc đó lại tao yêu mà miao miao thế, tao muốn thu gia chứ lại biếng miao miao đã sa chứ mày. Đa sao là chồng lệ, bia miêu đa lệ, nhị nè bia này lụ lệ tiệt. Chân nó đua lệ, miếng gan vây ở đây xong mà. Mi chồng khu ông mày thiên này, nhị ở đây lụ lệ lấy lần gì, mi chồng yêu lệ mà tuỵ à. Chỉ à mà chồng nghe trớ mà xô rồi, sao này miêu bị rồi, khó gì à mà. Bả sao này miêu mà lệ bay. Miêu này miêu mày, miêu tuỵ à lệ nhị này xô rồi, nãy khăn bị rồi yêu là này. À, chỉ à lệ bả y miêu này, đâu gan chồng bị rồi, mi chồng nó còn phản bội lệ. Ồ, chân nó bia bia à mà bay. Chỉ cần hàm yêu vào đây coi, bia miêu phèn là lười vào đây. Sao nào bây? Liệu gan cái?
Kansa ma le kanan miya ni le miyong miya le li kanka la re chen su niya zwa o he. Kansa da shao bilo bilo le diye do tibin miya siu le da dwa ra po. Pai da nong a le jude nyu la re ngam yodhi me da piya ni da lo na lo pyo bi sa dao ni. Pira na ngam yodhi yu le kansa bi a shu ne o bilo ju ne le. Shu lu bilo le gwen shoda ku piu ngam yodhi yu le ju gwen le ma ta ta ra po. Pira na le siu piya na bilo le miya le siu lo kaya ya ta lai. Ju gwen lo ta re ju za u le pai da nong a kain ta re li. Yang mian le, tapi mohon ni, bayi datang orang ngah biadi sahwi. Jangan ngah biadi mian aku faham ke dalam jisuh ni amaroh. Jangan dua le, liat kau ni kuat awi mulu. Ngah biadi faham ni aku le sena lah. Biar nama ngah biadi aku pobi le mian de kau le, dalam sana ni amaroh. Cakap mian le, luye sajat. Bayi datang le, cokong yang selesai mian de kau le, cokong mami ni ni. Cakap mian le, ngah biadi aku laga kain bi lampir, oh bi cuci dua jat. Di mian dia, asamah asamah de kau ni gua. Mian le, jeja je, kau sama, ati luye. Pasal habiso, ni ni dalam mian dia, mian dia nak kelam. Mian le, malu dia le, jawab dia soalnya kong so. Pasal teh uji dia kong uji ni, hari cek mian le, pasal gusak ni payah itu. Mian dia kong nak kong no, pasal teh jauh dua balik juga. Bayi dah tua le, jauh kau mian dia mian le, ni u suaiu jadi dah biro le, asal mian dia ni mian mian jauh le, biar biar apa. Mian belu panas sura masuk ni, jenuh kalau sejuk sana. Bayi dah tua le, leu kamera ya sebi lo, kamera ni bawa macam mian long wei jiro. Kansa ni mah le, luye cedah long kan abin tapi mah. Bin tapi jualan mian le, mian malah pihak suka biro le, abin le. Tunggu dah kain hiu biro, bayi dah tua le, jual dem yau dah ne kau. Pihak bayi uti biro, jual cipin cip. Dia biro kamera, dia ne ni dia ni amaro, ni dah le, dah ahi mah biro mah be. Tunggu mian bawa malah, tunggu jual kan si me, mau cuci nak kau le. Dalam dah dah kan kau mah ti mian ibu mah le jadi tuin. Apa yang aku cerita jauh ni le, kain cipiro le, mau diu tak? Jadi ada mau cipu le, mau diu tak? Tahun ni cawan ni kena lagi. Biar nak mau cipu nak kuih tak tak malu. Nampak nak tangkap aku mah kuah balik. Tetapi nak cawan le cipiro, kuah nak kuih apa malu? Tahun ni cawan tengah lagi. Mau diu kena tahu le, tahun ni cawan ni le, nampak kah le tengah le, mian tu bo. Biar mian ye tu ya le, loh ni amal, si le mana le, dah sah terus mian le, tu ni kan biro jadi lagi lah nain. Miao tu miao, ye le cha bi le kamera miao gu le, dan dong yang bao de, guan xiao jie yu le miao gu le ma cha bi lo wan cha la bao. A ge yu le dan bao a miao gu le mi jiang la sa yin lo, a shen le pi cha le de lu pi dao mi pi bi lo, mao di a le jiu lu chuan. Dou gan dan a le a bi mao a ni shen le de dao mi pi bi lo, mi jiang a le guan xiao ma mi. Zhe long zhuo a le ji jia ji ma lo de kou bian la jia mi pi bi lo, yao chen min sa bian ge la bao. San la bao a le lo dan ne le ji yu de zhi zhu mi jiang lo ke li, yao bian la de chi ma lo. Kansa diye doang ni bonghe omi damya, miyao o damya le jani yaro rabo. Chano chaniya ni a good din sa bigere zalani yaro. Mozo po di bawe ne gonggen gaita ka ni, di jime meisa sure zalani ye apayin ne pe pipore kamya. Naote apayin ni ma le balu silo shabwe jau yari ne tongle din sa bime sura, saumyo kansa nasin abijabao kamya. Nasin abiga jari ye pritamya anu a tuwe jizu de shiware kamya.